Lopi tanganmu Tuhan, Engkau adalah Allah yang baik. Begitu banyak pergumulan dan kesusahan ini, tapi saya harus jaga kakang mulut saya ini untuk tidak berkata-kata yang tidak benar. Patenang rohaku, pasonang, leho diau ketenangan. Jiujenang dono kuhono mangubati ho kawa, tanga dong nasi, atau kupature ma. Alani na betuluhon, dang marsobu-sobu Tuhan. Alani do holaro persoalan dia ditekan, dia difitnah. Tangan na doi lopi di mana? Di pasaha di mana tuh debata? Alani do honokku molo ruaka persoalan ini. Unang lupa ho mangalopi tanganmu, martangi ya kau Tuhani. Awali kehidupanmu dengan doamu dan akhiri hidupmu dengan doamu. Itu bobo. Debata do inganan curhat na bebat. Allah itu adalah tempat curhat yang setia. Dak pabuabon na manang natuisi. Lau sedia godak pe pasaha tu debata na di bagasan rohami. Dia adalah Allah yang mau mendengarkanmu. Dia adalah Allah yang mau peduli akan hidupmu. Mulai pabuabo tu dongam. Akan nadong gobak monijol masuk ni. Kalau ro persoalan na ibuka handphone na ibain status na. Mulu saya ida potong dongan na, iberang coba ida. Dapat tu si beda mana manguluan, angguau parmatek kuma. Ay songonod do HP ini mana? Sugut posro hamma merengi, belanja ho tu pasar keranji permanukani ngecerita konon na sini. Holat tu di batado. Alai holanoni do dak sai holam martangiang. Iko porsea do ho alusan di debata tangiangmu. Huzou do ibana dungi alusan nama au. Ngabe? Porsi ado beoi tangyangmu. Porsi ado hona di alusan di debata tangyangmu. Dia malus di debata ibagasat tangyangmi. Parhudul mom. Boy do peho hudul nuai. Isi do si tahun oni sude. Disi. Boy do peho margobo. Ima alus di tangyangmi. Jawaban Tuhan yang terbaik bagi doa saya adalah hidup saya hari ini. Amin. Alus ni debatana dumengga di sudia katangyaku ima ngoluku nuai. Sempurna don, sempurna moloku berek sian debata. Alai godang hahurangan nyo godang moloku berek sian portibion. Apapun penderitaan yang saya alami, kalau saya yakin doa saya adalah doa yang dijawab Tuhan, sesulit apapun penderitaan itu, saya akan bisa menghadapi itu dan saya akan bisa menyelesaikan itu dengan baik. Tangiangmu do na nialusan ni debata. Alani molo halak na martangiang go jala di hapor seho tangiangmu. Dak pola gabe persoalan ni di hoai kay tangiang koko. Husukku majon wai. Sudah na niulami marparbue. Tuhan, hasil yang terbaik bagi hidup saya adalah jawaban Tuhan dengan apa yang bisa saya terima hari ini. Tuhan ini masoni ala anak kasihan na doho. Berengon na do, bainon na doho yang paling utama. Hasian na pinili ni debata, ondo kebanggata, ondo ngoluta, molo hasian ni debata doho, lehonon ni debata do, lobi, sian na pinikiran ni roham, di bagasan ngulum sigano bari. Ini mereka atau ngolosong ni Tuhan, marhalubiat doa di beko, na pinilikmu, jala hasiamu doa. Tata maau di pardangolah kon. Tata maau dia kasih taonokon. Berilah kelegaan kepadaku dan kasihanilah aku. Kelegaan. Dako tumuloy bahasa ni dongatan na di baribanon ikhlas. Bersyukur, terima apa adanya. Alani rohana songoni jo jalo siat Tuhani. Tuhan, beri kelegaan kepadaku. Biar saya bisa menerima yang terjadi ini dengan rasa ikhlas.